よーそろやりますよ。さて、ワールド3だと思うような感じですが、キャッチングアウェルス、ヴァイルス、お、神殿来た。あ、この子は能力をくれた子じゃん。骨の能力。 The player mastered two of the four elements already。 全、あ、じゃあ全部4つワールドがあって4つ特殊能力があるのかな。 Then clashed it with pumpkins and scarls。 Soon they'll get the power of divisions。 テレビだ。テレポーターかな、本当かな。And then the last power。 いやー、テレビくんってあれか、あ、頭がおかしくなっていたのはパソコンくんか。Once they are ready to get that last power, we'll reveal the their true purpose to them. It won't be too long. Won't be long. I can feel it coming soon. Things are changing fast. Yeah, things are for sure changing. I can't believe we are finally moving. I'm so... なんか世界の安定がどうだろうみたいなことを言っているような、正しい力の使い方をうんぬんみたいな話をされてるかな。It all feels so final. All our stuff is packed. Once we leave, then that's it. We'll never come to this place ever again. It's sad. この場所を捨てちゃっていいのかみたいなことを言っているけどな。楽園を。でも物事は変わっていくんだし、新しい場所でも新しい経験ができたり、これがポジティブなのか。そんな話だったんでしたっけ。シリアスゾーン。Well, I guess they could see it again in a new save file or in a video. はい。But it still won't be the same as right now. This moment will never come again and no one else experienced it. The same. So, this fleeting moment, totally unique to your consciousness, will soon be gone forever. Just like every single of this. なんかもう、なんか終末論っぽい話してるね。二度とこの世界には戻ってこない。このゲーム内では。3つ目の力の話にならないですよね。なんかね、プレイヤーの目的って何だったっけ。そもそもなんかあなたに4つの力をそれぞれの地域で手にしてくださいみたいなことを真ん中にいる子が言ってたような記憶があるけど、こんな展開になるとは予想しなかった。まあわかんないんだけど、何言ってるか。有志翻訳欲しいね、これ。なんかこのアンダーテール風のフランク面白会話集みたいな香りがするのよ。わかんないんだけど。アンダーテールもね、日本語化される前だったから英語でやってたけど、パピルスとサンズの兄弟の上下の関係性間違えたままずっとやってたからな。
長いし長いし会話ちょっと辛いかな。ビデオには撮っちゃってるから適宜翻訳してくれ。あ、なんかテレビくんというかパソコンくんというか。 Oh no, I feel a virus in my brain. Get it out. It's like there is a magnet in my head. I keep forgetting things and having intrusive thoughts. 戦ってるよ。 It feels like it overclocking my mind. It's going to overheat. うん、本当だ。I don't, yeah, so good. I feel like, あら。ついに、壊れてしまいましたが。吸い込まれてしまいましたが。おお。あれ？そんな操作性になる？なんとか、なんとかしてんだ。デジタル。いずれなんか出るんだろうな。そうでもないかもしれん。あれはウイルスだ。Hey, guess you are the anti-virus program. Look, I don't want to fight.It's not my fault. I was programmed to destroy the world around me. ウイルスじゃん。I don't even want to be alone. 意思がなくてもやってることウイルスだ。そういうものを処罰していいのかどうかは賛否。Are you looking at my mouse touch? Mouse touch? My whole family, my extended family has mouse touches. Mouse touches ってなんだろう。ネズミの罠みたいなやつか？わかんない。Anyway, clearly no one wants me and I'm gonna leave. まあ、望まれてないから消えるよ、みたいなことを言ってて。まあ、そうだよね。あれ？この賞を出てたけど。まあ、いいだろう。何？プラグ？なんだあれ。はい。I'm excited to see you. Cause your fur is so nice. Oh my, fufug good. It feels so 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 fluffy. I want to get lost in your fluffy fur. まだだ。ここだ。誰？あの子でしょ。あれ違う。新しい子来るはずだ。テレビマンみたいなやつが来るんじゃないの？誰？Greetings, I'm your third boyfriend. Oh, we have got all the coolest tech here, non-proprietary, mostly recycled from e-waste. It's a dream if you're a nerd like me. わ、ちょっと胸隠してんだな。It's fascinating to me.What inside all the technology we use? I, you know, most people just want a sleek
exterior that doesn't overwhelm them too much because they find the things they don't understand splitting. But I'd be happier if when we bought a phone or a computer or whatever the insights were.何言ってんだ。文字数が多いけど、パソコンオタクみたいな話をしてますか？レトロ PC オタクみたいなこと言ってますか？そんな話をされても困る。つい。しろよ。See you along。You should definitely join my IRC chat room sometime. I haven't made it yet, but when I do, you should join it.これはありかい。あの、なんだっけ。アンダーテールにいたなんとか博士みたいなタイプ。あ、下にあった。これあれかな。ポータルか、同時に移動するみたいなやつか。違う。あ、エリアスワップだ。なるほど。なるほど、面白いんじゃないの？スワッパーか。そこはあんまりないっすよね、そう。スワップって。え？こういうのってどうなるんですか？はい。スワップする領域がダブルとバグる。これ意味ないくない？今の逆だ。逆ってわけではないな。なんて言えばいいの？これ二人とも頭こうやって閉じちゃってるから意味ないよね。一人が頭を閉じたのであれば、もう一人の子は頭を閉じないようにするべきであるので、この子で上の、え？あ、そっか、地形だもんな。あー、頭がバグっちゃった。スワップこそすれ、系なのでそっか、固定になるのか。むず。ここでは何をするかというと、向こう岸に渡れたりするということは、テレビくんがいるところは根本的にもうめちゃくちゃね、そこでやるべきではない。脱出可能で、入れ替えて、もう一個上の空間をどこに置くのかも重要になってくるの。この辺にしといて、あれ？これなんで？あ、これはそうか、そもそもヌルの空間を読み込んだらいけないってことね。まあエラーにはならなかった。エラーになるのはさっきみたいに二人は一緒にならないか。
いや、ここは難しいから入念に。電気の意味は何なんだ。そういうことね。不要なら消してもよい。すごい難しくなりそう。特にこれがさ、このキャラクターを多分ポータルできるんだろうね。そうすると骨の位置とか鳥の位置とかめちゃくちゃ変えられちゃう。Finally, a button. There is no way the doorman will never be able to press. 押せないボタンが出てきた。本当だ。いずれ来よう。3発。ここに物が1個欲しくて、ひたすらそれを掘らないといけない。3回で決め、あ、3回で掘り切って、掘るのは2回で済むのよ。問題は？そんなに問題になるようなことなくない？あ、あれ？ここ削らないといけなかったわ。ここ削って。もう置いてた方がいいのか。ってこと、あ、ここはまだいいよ。これはあれなん、今後はじゃあこれを使ってエリア外に出ろみたいなことを求められることがある。今回試しだけど、まだいけない。求められてるってわけよ。求められてたってわけか。うん、ま、セペレーションなんとか。じゃないな。ボタン2つであの子は消えるが、そもそもここをなんとかしてほしくて、もう一回。ああ、なるほど。入れる場所良くなかったか。これって。よくねえ。よくねえぞ、頭が。そんなところに作る。あんなところに作るのはあんまりだわ。何をしとるんだ。こっち側が壁になってるのがなんか想像以上によくわからんことを招いてる。あ？だから君がスワップするとき相手の地形がスワップするんですよ。それを忘れるな。それを忘れるなかれ。
で、この地形がスワップするということは、こっち側ではここの2マスが消えるってわけよ。エタコいた。ノー。なんてざまだ。こうなってくるとあれよな、いよいよ本当にマジでアンドゥ欲しいな。ここにできるんですよ。ちなみに変なところに行こうとしたら右側に行けるか、行けるか、なるほどねと。今日はほとんどパズルはやってなかったけれども、まあこんなところじゃないですか。これで本当にどうしようもないの。こういうあれだよね、要所要所で謎の要素は残っているんだけど、どこに何があったかはもう覚えてないね。あれもいずれ最後の能力とかで物体を引くみたいなことができたりする可能性があったりするのかな。自分自身がなんか破壊する能力ができてきたりとかするのかな。あ、でもここのギミックは骨のギミックよりはだいぶ僕好みの感じがする。考えれば済むから。骨のループの方はね、考えないとは言わないけど、考える要素以上になんかその時間がかかる、トライアンドエラーの要素が強すぎる懸念があります。で、自分はそういうのは好みではないよという、多分なんかこうこれだけゲーム撮ってるから、もしかしたら見てる人にもなんか伝わるものがある可能性がある。自分の好きなパズルと嫌いなパズルの傾向。めんどくさいのは嫌なんですよ、一言で言うと。めんどくさいのが嫌なのにパズルゲームなんてやっちゃダメでしょ。正論。じゃあ正論言われたので終わりますが、ここは多分あれだな、まだストーリーだな。うわは。ヘイブラ、There is a fairy over there。はい。This is awkward, but I'm not a fairy. I came in this place accidentally. I like sports. I thought this was the place for sports.あれだな、なんかグラウンドが整備されてるのかな。ファーリーザー、fine. That could, I guess, if you are into it. I'm totally not
フリーの話ばっかりされてる。 That guy over there, I wonder what his furry chest will feel like。 やばいだろ、個性的な顔をしてるな。 あれか、帽子かな。Oh boy, oh boy, I'm so excited. This is my first furry convention. I can't believe I'm at Marcon. There's supposed to be a big lineup down this halfway. I heard this place gets so packed. But right now, it's almost empty. I guess.18 hours early was a bit much. I just really don't want to miss any of it. Can you blame me? なんか出てる。リッケル。My son is Wolfadilio. It's a species I invented. It's part of bird armadillo and 100% sexy. The tail is the armadillo part.The rest is like usually he has a she's なんとかコンギ出るって言ったけど、これは何、なんかあんま技術関係なくて、なんかコスプレみたいなことしてそっちで点を得ようとしている、まあ、そういう要素あるけども、ものによっては。プレゼン力みたいな。I made like a bajillion oces. この辺の単語わかんないな。Sparkled. I know so tacky like. Oh, my next one should be a sparkled. No, wait, what if it's a dragon? Dragons are so efferific. なんだそれ。Actually, I should be a possum next. I'm really attracted to the trashiness of possums. They're not solid. I'm gonna be fairly trash forever. ダジャレのようなことを言っていた。Let all be fairly trash till the end of time. マーコン。Where Mars happen? Mars って何？丸。Scratch Workshop 3D Printed Fur Suits Antlers Panel 動物コンみたいなもんか？わかんねえっす。レイブダンスパーティー、ファーファッションショー。ファーをすごく重視してるよね、この人たちは。何のコーナーこれ何、メインストーリーにも関わらない何のコーナーなんだよ、これ。で、次回が、じゃあパズルゾーン、エントランスですね。今回はここまで。お疲れしないかったけど、今回は。お疲れ様でした。